Neuci jok keu kèe tiga nyoe. Seugito, yang pertama, syedara meutuah, di saat bansa Aceh dikritik Mualem dan Mualem gohlom pernah geupeuék bansa geuh, geujak lapor bansa geuh bak aparat keamanan. Nyan lôn salut that keu gobnyan. Nyan lôn salut that keu gobnyan, lôn beuhayu terus terang. Nyan lôn sangat that salut karena hana salah sidroe pun bansa Aceh nyang geujak lapor lé Mualem. Nyoe peukon. Ha, inoe singoh apabila meunang ék bus, nyan aci neukritik. Aci keuneuk kritik. Meunyoe han dijak cok neubak teumpat neuéh, kan neujak u laweueng neujak koh takue keuluwarga kèe mandum, lôn bi idin. Han patéh, han patéh neu-eu jeuet singoh. Nyoe bahaya that meunyoe ék bus nyan iteumé duek, iteumé duek jih nyan. Kenapa kon? Karena jih dasar lamiet jih nah. Dasar dijak meungadu droe bak Mualem, tapi jinoe pakon dilawan Mualem, pakon han dipeusaboh até? Hah? Keupeue nyang harus dijak meureupah-reupah kurusi patah nyan inoe? Nyang kamupat, pakon lôn sangat setuju keu Mualem kah? Ka neuteupat nyan kan? Nah, lôn pakon jeuet sangat setuju keu Mualem. Mualem gohlom pernah geujak lapor bansa geuh. Ya, gobnyan memang ka lheueh tapeugah kan? PA nyan pengkhianat Aceh. Nyang tabila nyoe nakeuh untuk bèk gadôh maruah Aceh dan bèk gadôh peujuangan Aceh. Nyang kon semata-mata tajak bila ureueng PA nyoe meuseujih geutanyoe tasokong seupeuneuh jih, kon. Tapi peujuangan Aceh bèk sampoe dijak paléh lé awak 01. Ka meuhoh? Nyoe keunyoe nyang peureulèe tapeusampoe syedara meutuah, teurimong geunaséh beuré that-that kanda lôn nyang mubahgia banmandum, nyoe bah lôn mita raseuki lé pian.